Hello, damtek maw. Tuni pen a lamdangpi khat a reaction dan lulu hi na a, zong kicet loh nam le ngui phan theu teh ci ngen nuam nge. First experience ai ciang a maw, reaction dan hi in cin ka YouTube channel a na subscribe sak un la, na mel uh hoih nop a, zi hoih pasal hoih khong na deih uh leh YouTube channel na subscribe sak un ci thum nuam nge. Lungdam ei, video kipan pah ni le. Pi Sang na phone ding, Nu Kim in phone ei. Pi Sang na phone ding, Nu Kim in hong phone ei ci. Bang vai thupi peuhmah tam maw, mi mut lailai a. Hello, sir. Khedap hi lo maw? Hello. Khedap hi lo maw? Hello ci lai man, hello ci. Na khawl pak vaw hoi tengah. A message bang pe nuam hiam ci leh, tulai nungak a message tampi kha kang kidawng lo vet maw? Tua dan pian hi. Dappi, hi dan a kheltat khong nam vua le maw? Kheltat nawn kei vo. Pasian in deih lo ei maw? A pi khong hi lai ding hi ven a. Kheltat taktak e. Lai, tua bel lai kipost khat hi na, thangah mahmah ing. Seli cing ya, mu bang ngai ing cih a sa hi na. Bang post hiam cih leh, Seli cing post hi na, bang post hiam cih leh, Pasian thu gen leng like 32. Sexy man post leng 1K. Oh my God. Kikhawm ding zawn leng mi thum. Vak ding zawn leng mi 15. Amazing. Hi luai va maw, tu hun ciang pen a hun kikhel ta in a, a sia sang, sorry, a hoih sep ding sang, a sia sep ding pen kilunggulh tek zaw hi maw. Ahi thei lua hi. Kikhop hi ta leh ut ding, vak ahi leh zong a hoih bek khat thei ding maw. Tua message hong piak nopna hi. Nang lo in sim lei gua bang ka hing zo dia maw. Kawlpak aw. Hehpih ei mate. Hehpih ei. Long distance relationship i cih bel, hehpih ei tak ei mate. An bel bua. A nap khaw tolh kei. Single hi dian man nuam ei mate. Lawm ngaih khong na neih vua le zong a nai khaw koih zawn la maw. Ngamla pen, laptui khong luang thei hi. Senpi lo hi cih maw. Pilhuai ei mate, la bang hiauhiau ke. U Suih Lun, Suih Lun lasak hi mate, nidang a. A paw peuhmah. Kei zong ka khasiat, ka kah bang suak liang ei. Kah bang suak liang ei. Na bua na putolh kei ba. Ok, lungdam ei, tuni a reaction tua zah hi in cin a, nidang ciang kimu kik ni maw. Lungdam ei na vekpi uh a.